Það er svo að treysta á mjög fljóta leikinn, að hann er eitthvað að gerast. Ég finnst þessi mikið í boltan til að byrja með henni í þessum leikinn. Lítið verið í honum undarfæri, bara Jóhann Árni skotfæri, kemur á hægri, leggur hann á Andra Adolfsson, eru vel mannaðurinn á vítateknum núna, stjörnumenn. Andri á Hilmar Árna, Hilmar Árni sendingur á að kemur skallir, það er í netinu! Frábær sókn á stjörnumennum, Óli Valur Rómarsson sem var rekur smiðshöggið. Tvík og vinstri, kemur á Kenny Jobbard. Sendingin inn á fjærsvæði, það er Harald Reynar, hann skallar hann aftur inn í teginu, Guðmundur Magnússon hérna! Frábært mark á Guðmundur Magnússoni og þessi sók bara stórkostlega á frömmunum. Held svo áfram að rúla í dag og Akranesi burðust nýliða deildarinnar í Á og Vestri. Óhætt er að segja að skagamenn hafi verið mun sterkari í leiknum. Viktor Jónsson kom í að yfir með sinni sjötta marki á tímabilinu á 38. mínútu. Og í seinni hálfleik bætti Jóhannes Björn Val og Guðfinnur Þór Leósson svo við sitt hvoru markinu, sem leita því að 3-0 sigur í að var raunin. Þriðji sigur skagamanna í sex leikjum liðsins í bestu deildinni til þessa. Vestramenn eru með 3 stigum minna. Hlíðarenda var mikill afmælisfögnuður, knattspyrnufélagi Valur 113 ára í dag og að netvellinum tóku Valsmenn á móti liði Káa sem hafði ekki riðið feitum hesti til þessa í deildinni. Og afmælisveislan hófst af miklum krafti því strax á 4. mínútu endaði skalli Hólmars Arnar Eyjólfssonar eftir aukaspyrnu Gylfa Þór Sigurðssonar í netinu og heimamenn því komnir yfir. Þannig stóðu leikar alltaf til skömmu fyrir lok fyrir áleiks þegar Káamenn fengu vítaspyrnu. Hallgrímur Mar Steingrímsson steig á punktinn og skoraði miklu öryggi framhjá Friðrik Skram í marki Valsmanna. Staðan orðin 1-1. Daninn Patrik Pedersen kom Val hins vegar aftur yfir með sínu fjórða marki á tímabilun á 57. mínútu. Og Pedersen var síðan aftur á ferðinni skömmu seinna er hann bætti við þriðja marki Vals og róðurinn orðin þungur fyrir gestina norðan. Leikar stóðu 3-1 fyrir Val nú skömmu fyrir fréttir, en nánari upplýsingar endanlega niðurstöðu leiksins, sem og viðtöl frá N1-vellinum, má nálgast á fréttavefnum okkar Vísi. Langa sendingu ætlaði að býtu nú við, finnur Tómas skallar þennan og allir Þór stingur Sigurbólsvörin af, þetta er fyrsta markið í leiknum. Ótrúlega klaufalegt, já, finnir Tómas og Sigurbólsvörin. Það stutt. Menn fær boltan aftur, mögulegur mættur í pressu. Hann ekki í fyrsta skipti, hefur Andri með sendinguna svo á fjær, þetta er skallað aftur fyrir markið og það er að komast í 2-0. Arþór Ari Atlason. En mikilvægu skalliðarni á Grétar í snæ. Víkingar halda hins vegar boltanum. Jón Guðni stillur honum upp áður en að kemur með sendingurinn á teginn og hér eru Víkingar búin að komast yfir. Aron Elís Frandason að skora þriðja mark sitt á leiktíðinni. Jón Guðni erum við búin að ná forystunni. Finnum hins vegar ekki samverja þarna. Og hér er Nico Hansen að koma sér í vandræði helgi því að hann gæti bara vel verið að hann sé búinn að ljúka hér leik. Nico Hansen fékk gult spjald áðan þegar að lætin urðu hér undir lok fyrir á leiks. Hér er Nico Hansen að fá sitt seinna gula spjald og hann er að fara velli eftir að hafa fengið gult spjald fyrir leiknum. Og Íslandsmeistararnir einum færri núna. Vilur ætlar að lyfta boltanum hérna inn á teginn og hér kemur annað markið. Helgi Guðjónsson sem svo nálægt í að tvöfalda forskot er rétt áðan. Gerir það bara núna.